Hore, main ke rumah Ria. Yeay. Pengen juga. Ayo teman. Adek, kamu kecapean dan kedinginan ya? Makin parah dia batuknya. Untung ibu selalu bawa Bodrexin herbal batuk. Wah, kemasannya praktis ya? Enak. Ibu, inovasi Bodrexin menghadirkan 10 herbal pilihan. Wah, kamu batuk juga? Kasih Bodrexin herbal batuk aja. Ayo kita main lagi. Ayo. Bodrexin herbal batuk, solusi alami batuk si kecil.